Martangiang ma hita. Mauliate, puji-pujian pasahat hami tu Ho Tuhan. Dilehon Ho di hami hahipason sahat ro di tingki on. Naeng pangkulinganMu hami marhite hataM. Ajari hami di bagasan Kristus Jesus. Amen. Hata ni Debata turpuk sadari on di hita, i ma na tarsurat di 5 Musa 32 ayat 4. Tau partanobatoan do ibana, na so hasurahan di pambahenanna, ai na tigor do luhut dalanna. Sihaposan do Debata, ndang adong hageduhonna, na tigor jala na bonar do ibana. Gunung batu yang pekerjaannya sempurna, karena segala jalannya adil. Allah yang setia dengan tiada kecurangan, adil dan benar Dia. Olat ni do sahatna. Sintong do uhum ni Debata. Keadilan Tuhan itu sempurna. Torop do jolma mandok ndang adil Tuhanta i. Boasa didok songon i? Nunga leleng martangiang, nunga leleng pinangido sipangidoon niba, alai ndang ra marparbue. Adong do muse mandok ndang adil Tuhanta i. Ai dumenggan do ngolu ni jolma parjahat, ngolu ni jolma na so martuhan, sian ngolu ni jolma angka na burju. Pandohan na songon i maralo do i tu hasintongan ni Debata. Sada sipat ni Debata, i ma sintong do uhumna. Sogo do roha ni Debata marnida pangalaho ni jolma na so mangolu di hasintongan, na so mangolu di hata ni Debata. Alai lomo do roha ni Debata di angka siula na denggan. Lomo do roha ni Debata di angka na satia mangaradoti tona dohot patik ni Debata. I do umbahen di tingki mangalo, di tingki ndang satia bangso na pinillitna i, diuhum, dipinsang, dibuang, dibolongkon marsitaonon. Alai disi nasida tumatangis, disi nasida joujou tu Debata. Ro do Debata paluahon. Ro do Debata mangalehon hasonangan, las ni roha tu nasida. Ndang hea Debata marsangkap na roa tu na tinompana. Alai sangkap ni Debata i ma sangkap hatuaon. Sangkap ni Debata i ma sangkap haluaon. Asa martua jolma na tinompana i. Asa martua bangso na pinillitna i. Asa marhasonangan Jala sangkap i ndang holan hasonangan parsatongkinan. Alai diparade Debata do hasonangan na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amang dongan sahaporseaon, on do na naeng mangolu, na naeng suan di rohanta. Dipasupasu Debata do, dihalomohon Debata do angka siula na denggan, angka siula hasintongan. Alai dipinsang, dipaingot Debata do angka siula hajahaton. Alani i ma hamu angka dongan, naeng mangolu hita di hasintongan, di lomo ni roha ni Debata. Naeng mangolu hita di tona dohot patik ni Debata. Asa jaloonta las ni roha, asa jaloonta pasupasu. Ndang holan pasupasu pardagingon, alai dohot do pasupasu partondion dilehon Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hataM na mangalehon pangantusion di hami. Sintong do uhumMu. Hami do jotjot ndang mangolu di lomo ni rohaM. Dipasupasu Ho do angka na satia na mangaradoti tona dohot patikMu. Pasupasu hami di bagasan Kristus Jesus. Amen.